Cześć, witam Was w 199 już vlogu. Za tydzień będzie 200, nieźle. Moi drodzy, dzisiaj będą prace hydrauliczne i to można powiedzieć drobne prace hydrauliczne, czyli tak, miałem do wymiany jeden zaworek do wężyka, wymianę baterii zlewozmywakowej, wymiana filtrów wody i wymiana takiego zaworu ogrodowego, czyli takie popierdółeczki. Żadnych rewelacji, żadnych wodotrysków, prosta robótka, standardowa, no to co się często w domach psuje, co trzeba, znaczy często się psuje, no może inaczej, co często mi się trafia do naprawy, do wymiany, także u mnie no taka standardowa, podstawowa praca, podstawowe zlecenia. Co do zaworków wody, no prosta, no wykręcić ze ściany, wkręcić nowy, bo tamten po prostu się zakamienił, uchwyt odpadł, po prostu wody nie można było zamknąć. Filtry wody, to znaczy, może źle powiedziałem, nie same filtry wody wymiana, a wkładów do filtrów wody wymiana, bo tam już ładnych chyba, nie wiem, z tego co pamiętam, koło roku czy 2 lat te filtry już miały i pani powiedziała, że już chyba pora wymienić, także poprosiła mnie, żeby kupić te filtry i wymienić. Także tam też nie jest żadna skomplikowana praca. Wymiana baterii, no bateria Grohe, taka porządniejsza, też w sumie poszło gładko. No i tam na deser wymiana zaworu ogrodowego, bo po prostu przepuszczał, a zawór kulowy, także tam raczej już nic nie można było zrobić poza wymianą. Także takie proste prace, które notabene bardzo lubię. No jak to wszystko wyszło, to oczywiście zapraszam Was do oglądania. No i jak zawsze do zobaczenia za tydzień przy następnym materiale. Trzymajcie się, cześć. No cześć, witam w kolejnym dniu. Moi drodzy, dzisiaj jedziemy sobie na takie drobne prace. Znaczy drobne, nie drobne. A tu jest tak, no hydraulika, typowa hydraulika. Tam mam do wymiany bodajże 2 baterie, odpływ od zlewu, tam taką rurkę półelastyczną do wymiany, bo pękła. Zawór czerpalny ogrodowy i co jeszcze? Nie wiem co jeszcze. I chyba te wkłady do filtra wymienić. Także takie drobiażdżki. No trochę tam jest, ale w sumie drobiażdżki. Także zobaczymy jak to. I zaworek jeden pod wężyk, pod baterię, bo tam jest uchwyt urwany, także jeszcze ten zaworek do wymiany. Także to chyba to, z tego co wiem. No chyba, że coś jeszcze w trakcie dojdzie, ale to się wyjdzie w praniu. Także co tu dużo opowiadać, przejechać i robić, nie? Także co, no jedziemy i do zobaczenia na miejscu, mam nadzieję. No, jesteśmy na miejscu. Pierwsze co tutaj zrobię, od czego zacznę, to wymiana zaworku do wężyka, który idzie właśnie potem do baterii, a raczej do filtra. Ale w każdym razie jeden zaworek musimy wymienić, bo no, nie zamyka. Czyli standardowo sobie najpierw przygotowuję wszystko, uszczelniam gwint, normalna procedura, także potem jak wykręcę zawór, żeby mieć już gotowe i od razu wkręcać nowy ten właśnie zaworek.
Także tutaj właśnie ten zaworek musimy wykręcić. No oczywiście najpierw trzeba rozłączyć wężyk. No tutaj już mi się wydało podejrzane, powiem wam, bo no dość ciężko się odkręcało na początku. I widziałem tu na gwincie też jest jakiś teflon, także ktoś tu coś kombinował. No miskę podłożyłem, bo zawsze z rury tam troszeczkę zleci tej wody. Także zawsze dobrze jakąś większą szmatę albo miskę właśnie podłożyć, żeby gdzieś tam za meble nie poleciało. No i to mamy wężyk odkręcony, teraz zaworek, tylko tutaj jeśli jest taka możliwość, ja zawsze sobie morsem kontruję, z tego względu, żeby gdzieś jak jest rurka, nie wiem, miedziana czy gdzieś nieumocowana, można po prostu ukręcić w ścianie, także ja sobie zawsze, jeśli jest możliwość, morsem kontruję, wtedy mam pewność, że gdzieś tam w ścianie nic nie urwę. Tutaj ten zaworek był przykręcany na teflon, także poszedł w miarę sprawnie, bo nieraz na pakuły jest tak zakręcony, zapieczony, że no, ciężko ruszyć. Ale tutaj poszedł gładko, odkręcił się, także nie było problemu. No i zaworek mam odkręcony, jak widzicie tu jeszcze trochę wody zleciało, te stare uszczelnienie z gwintu wyciągam, czyszczę. No i tu mam właśnie przygotowany i wkręcam nowy zaworek. To już mogę tego morsa zdjąć, bo no, teraz będę przykręcał, także a tu się wszystko stabilnie trzymało. Także nie było potrzeby tego morsa dalej trzymać, także tu zawór mamy przykręcony, no i wężyk i tutaj tak myślałem, była scharatana po prostu uszczelka w tym wężyku, dlatego ktoś też tam teflon na gwint na ten zaworek dawał, co nie powinno być, bo uszczelka powinna w zupełności wystarczyć, czyli tą uszczelkę musimy wydłubać, wyczyścić i po prostu założyć nową uszczelkę, no bo ta jest w tragicznym stanie. No i tu należy pamiętać, żeby to dokładnie wyczyścić, jeśli już w takim stanie jest uszczelka, żeby tam jakieś paprochy z tej gumy nie zostały, bo później może po prostu no, nie dolegać i może gdzieś tam się pocić, rosić, także musimy to dokładnie wyczyścić przed założeniem nowej uszczelki. No i tu uszczelkę mamy nową założoną i teraz możemy przykręcić do tego nowego zaworka. Tu jak widzicie już ładnie, leciutko się wkręca, bo tak powinien się wężyk wkręcać. Ten jeszcze sprawdzałem, czy działa. Także tu tylko dociągnąć, no i zawsze ten wężyk trzeba przytrzymać, żeby on się gdzieś tam przy dokręcaniu nie zawinął. Tak widzicie, on już się obraca, czyli to albo ręką, albo tam nawet, nie wiem, kominerkami na górze złapać i no też tutaj to się przykręca z jakimś tam wyczuciem, umiarem, żeby no po prostu nie dokręcać na chama, na siłę, bo można najzwyczajniej w świecie albo uszkodzić właśnie tą nakrętkę, albo ściąć uszczelkę. Także no, do oporu dokręcić, ale z umiarem. Także tu mamy zrobione i teraz przechodzimy właśnie pod zlew. No i tutaj mamy właśnie te wkłady w tych filtrach do wymiany, baterie do wymiany, no i ten odpływ, ale to zaraz zobaczycie. Ja sobie tutaj zaznaczam wężyk niebieskim mazaczkiem,
że jako wlot zimnej wody, bo dwa wężyki są takie same i no, żeby przez przypadek gdzieś nie pomylić. Tutaj jak widzieliście, naciskałem te czerwone guziczki, to jest odpowietrzenie, po prostu spuszcza się ciśnienie z tych filtrów wody, tak żeby nie chlasnęła woda, jak się odkręci wężyk. Chociaż tak tam troszkę poleci, także takie filtry dobrze powiedzmy w misce, a jeśli są na stałe zamontowane, to po prostu podłożyć coś pod te filtry, bo tu jeszcze zawsze troszeczkę tej wody, niedużo, ale zawsze troszkę poleci. No i teraz od strony wylotowej no i mamy filtry odłączone. Teraz możemy wykręcić te korpusy, wyjąć filtry i założyć nowe. Tu oczywiście, jak te stare filtry wyciągniemy, no to te korpusy trzeba przeczyścić, przetrzeć. Filtry kupowałem co prawda po zdjęciach, bo pani mi wysłała zdjęcia tych filtrów i tak po zdjęciach dobierałem. No ale się okazało, że dobre dobrałem, także no tutaj nie było żadnej pomyłki. No i filtr kupiłem jeden sznurkowy, czyli mechaniczny, który zatrzymuje te wszystkie pierwsze brudy, osad, kamienie. No i do drugiego filtra założyłem wkład zmiękczający wodę, żeby nie była taka twarda woda. Te przejściówki to Wam później pokażę, do czego użyję, bo tutaj przy starej baterii były wężyki z końcówkami 1/2, w nowej baterii są na 3/8 i to są redukcje z 1/2 na 3/8. Tu jak widzicie baterię już zdemontowałem, nie wiem czemu mi się to nie nagrało, może zapomniałem włączyć kamery, ale to był tylko demontaż starej baterii. I tutaj mamy nową baterię, którą będziemy montować. Powiem Wam bardzo, to jest firmy Grohe, bardzo fajne rozwiązanie. Tutaj zrobili te niebieskie, podłużne, co tu widzicie, to jest do dokręcania właśnie baterii. Bardzo fajnie rozwiązana sprawa. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to będę robił. Także przekładamy to, wstawiamy baterię na zlew. No i tutaj jak widzicie jest stalowy zlew, czyli nawet zalecane jest założenie właśnie takiej podkładki o tego trójkąta, ten biały trójkąt, który trzymam w ręku, zaraz zobaczycie go dokładniej. Bardzo wskazane jest to zakładać, wtedy bateria się tak w tym zlewie nie kołysze, bo jak wiecie, zlew blaszany jest no, miękka blacha i po prostu się kołysze, jak jest jeszcze wysoka bateria duża. Także ta podkładka pod spodem bardziej stabilizuje, większy opór, większą powierzchnię ma oporu i bateria lepiej się po prostu trzyma tego zlewu. Czyli zakładamy tą podkładkę i to jak widzicie właśnie jest do przykręcania baterii, bardzo fajne rozwiązanie. Także tutaj narzędzi nie trzeba, spokojnie ręką solidnie można przytwierdzić baterię do zlewozmywaka. No i baterię mamy zamontowaną. Teraz dalej. Teraz musimy ten odpływ, jak widzicie to harmonijka,
Ona jest po prostu pęknięta tam między tymi garbami. Zresztą zaraz zobaczycie, jak będę wodę próbował z tego wylać, jak pocieknie. I tutaj była harmonijka o średnicy 50. Ja kupiłem 40, tak żeby bez żadnych przejściówek, bez żadnych gum. O, i widzicie, jak tu woda leci, tam po prostu już było pęknięte na tych garbach. Także no, czas najwyższy było wymienić, dlatego też nie jestem zwolennikiem montowania tych harmonijek, jak wiele ludzi robi, nie wiem, pod kabinami prysznicowymi, gdzieś, gdzie nie ma później dostępu. Tak jak ta harmonijka jest na wierzchu, no to widać, można wymienić, ale jak gdzieś jest zabudowana, schowana, no raczej tych harmonijek nie dawać. Także to mamy zdemontowane. Tutaj jeszcze obczyszczę, przygotuję i zaraz założymy nową harmonijkę, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi. No i tutaj mamy tą nową harmonijkę 40, która jest po prostu w średnicy całego tego syfonu. No dalej idzie rura 50, czyli te przejścia 32 i 40 zetniemy, żeby po prostu nie było zwężeń przy wylocie wody. Tutaj brzeszczotem to ścinam i nożykiem te zadziory, takie nierówności wycinam, żeby po prostu była gładka powierzchnia, żeby tam się nic nie czepiało. I została nam właśnie średnica 50, która bez żadnych gum redukcyjnych, tu widzieliście, tutaj gumę wyciągnąłem redukcyjną, ona nie będzie potrzebna, troszeczkę płynu do naczyń, żeby przesmarować. W sumie pasty tej poślizgowej zapomniałem. Czyli z jednej strony wkładamy w syfon, tutaj akurat idealnie właśnie pasuje, bo wyjście syfonu jest 40, a rura wylot ma 50, czyli wkładamy to też bezpośrednio, bez żadnych redukcji do tej rury odpływowej. Jak widzicie, idealnie pasuje. Ciasno weszło, także jest dobrze. I tutaj teraz tylko przykręcimy to do tego wylotu ze zlewu i ten kształt, w który się zrobiła ta harmonijka, od razu jest jako syfon, bo zawsze musi być ta w pozycji U, jak nie ma syfonu, nawet jak taka harmonijka, żeby woda w tym stała, żeby po prostu tam nie wychodziły przez odpływ zapachy z kanalizacji, także woda zawsze musi być, czy to w syfonie, czy właśnie w tak zrobionym, rozwiązanym, można powiedzieć, półsyfonie, czyli się wtedy układa w literę U. No i tutaj teraz przeczyścimy, bo będziemy montować te stary filtr z nowymi wkładami. To już są, jak widzicie, przygotowane, wyczyszczone, skręcone, tylko pozostaje podłączyć. No i tutaj właśnie z tej strony to jest te zasilanie w wodę, te filtry. To właśnie co zaznaczałem sobie na niebiesko, ten wlot, to tutaj pół cala, to tutaj żadnych przejściówek nie robimy. Bo to jest zasilanie wody, idzie tam właśnie od tego zaworku, który wymieniałem.
I pierwszy właśnie filtr to jest sznurkowy, czyli ten mechaniczny, który zatrzymuje te wszystkie takie większe brudy, piasek, rdze i tak dalej. No ale z drugiej strony tu jeszcze właśnie, jak widzicie sobie, skontrowałem wężyk, żeby mi się nie zawinął, dociągnąłem i z tej strony właśnie tutaj, gdzie macie ten filtr z tą pomarańczową stópką, że tak powiem, to jest filtr właśnie zmiękczający wodę i tutaj jest też wylot i na wylocie muszę już założyć właśnie redukcję z 1/2 na 3/8, a to z tego względu, że jak mówiłem, stara bateria miała wężyki z końcówkami półcalowymi, także tutaj można było bezpośrednio wkręcić. No a teraz ta nowa bateria ma, jak większość baterii nowych, ma wężyki z końcówkami 3/8, czyli tutaj muszę założyć tą redukcję. Czyli wkręcam, tutaj uszczelniłem gwint oczywiście i wkręcam redukcję z 1/2 na 3/8. No też dokręcamy solidnie, no ale z umiarem, żeby gdzieś tam czegoś nie ułamać, nie urwać, nie przekręcić. Także redukcję mamy założoną i teraz musimy znaleźć wężyk na zimną wodę, bo z tego filtra właśnie na wylocie będzie do kranu podłączona zimna woda. No i tutaj trzeba popatrzeć, sprawdzić, żeby odpowiedni wężyk przykręcić. No i na wylocie wężyk właśnie do baterii, który jest pod zimną wodę. No i zimną wodę mamy podłączoną. Jeszcze teraz drugą redukcję, bo drugi wężyk, który tutaj wychodzi, jak widzicie, też jest na pół cala, czyli musimy to też zredukować z pół cala na 3/8, czyli ten nypelek też uszczelniamy dodatkowo gwint i wkręcimy tą redukcję. No i tutaj, jak widzicie, właśnie ta redukcja z 1/2 na 3/8, czyli dokręcamy to na tym nypelku i do tego właśnie przykręcimy wężyk od baterii na ciepłą wodę. No i w sumie tutaj dokręcić i baterię mamy, że tak powiem, że się tak wyrażę, uzbrojoną, podłączoną, gotową do użycia. Tylko oczywiście to jeszcze podokręcać, tutaj też właśnie dokręcić, ale z umiarem. Także tu mamy zrobione, tylko poustawiać tak jak było. I tutaj mamy zlew zrobiony i zostało nam jeszcze wymiana właśnie tego zaworu ogrodowego, ale to jest w innej części budynku.
Tutaj sobie też przygotowuję, uszczelniam gwint tego zaworu, tak żeby tam potem od razu wkręcić. Tutaj biorę tą przejściówkę pod wąż. Zakładam tak, żeby to już wszystko było na gotowo. Biorę 2 potrzebne klucze, które mi będą tam do wymiany potrzebne. I możemy iść wymienić. No i tu mamy ten zawór właśnie, który nie trzyma, który przepuszcza. Tutaj też oczywiście przede wszystkim trzeba złapać morsem, skontrować, bo no, jest to dość luźne, takie latające. Także no, tutaj łatwo by było można uszkodzić rurę czy te połączenie. Także morsem kontruję i wtedy jedną ręką trzymam morsa, żeby to było stabilnie, a drugą wykręcam. Tutaj też było na teflon przykręcane, także wystarczyło zruszyć i ręką spokojnie można wykręcić ten stary zawór. No i stary zawór mamy wykręcony, gwint przeczyścić i wkręcamy nowy zawór. Ile da rady ręką, potem kluczem dociągamy, ale tutaj cały czas trzeba tym morsem trzymać, kontrować, żeby nie urwać tej rury. Czyli też dokręcamy do oporu, ale z wyczuciem, rzecz jasna. No. I mamy zrobione. Teraz możemy podkręcać wodę tutaj na tym bojlerze, zbiorniku na ciepłą wodę. Odkręcam, bo zamknąłem, bo ciśnienie w tym bojlerze byłoby mi tam na ciepło i leciało. No i tutaj główny zawór zimnej wody. Stopniowo, zawsze też nie tak od razu pełną parą puści, tylko stopniowo sprawdzamy, leci. I teraz możemy iść jeszcze tam do mieszkania i posprawdzać te wszystkie połączenia, czy są szczelne, czy wszystko jest jak powinno być. No i tu zaczynamy od tego zaworku i tutaj, gdzie wymieniałem tą uszczelkę przy wężyku, tu puszczam wodę, jeszcze sprawdzam, czy wszystko jest szczelne i możemy iść pod zlew, właśnie teraz posprawdzać to. Tutaj jest więcej do sprawdzania, a tutaj puszczamy zimną wodę, żeby napełnić i odpowietrzyć te filtry. No i przy okazji sprawdzamy, czy nie ma żadnych wycieków i na tym syfonie, co podłączaliśmy, i na tych wszystkich połączeniach. No i w sumie tutaj wszystko zadziałało tak, jak powinno zadziałać. I w sumie to taka dzisiejsza cała moja robota. Także na dzisiaj to tyle. Dzięki i co? Widzimy się chyba za tydzień, nie? No i tak, zrobiliśmy, jak widzieliście, tak jak mówiłem,
takie drobne wymiany, drobne naprawy. W sumie nic wielkiego. Tamte filtry, no to chyba najprostsza rzecz. Zaworek, ten zawór ogrodowy, bateria. Także taka dubaninka, można powiedzieć. Wszystko gładko, łatwo poszło. W sumie taka robótka, powiem Wam, relaksująca. No ale pani zadowolona, pani bardzo sympatyczna zresztą. No, także co? Ja jadę dalej. Misja wykonana. Jadę dalej. I co? My się widzimy przy następnych pracach jak zawsze. Trzymajcie się. Do zobaczenia.